Pelen. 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 Saltur. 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 Útsýni. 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 Klóra. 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 Frí. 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 Saga. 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 Mars. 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 Hvar. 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 Háskóli. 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 Bilun. Bilun. Saltur. Saltur. Útsýni. Útsýni. Klóra. Klóra. Frí. Frí. Saga. Saga. Mars. Mars. Hvar. Hvar. Háskóli. Háskóli. Sjötta. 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 Gatt. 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 Nútíma. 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 Augljóslega. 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 Augljóslega.
Feimin. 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 Mæta. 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 Petra. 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 Ungur. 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 Verkfall. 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 Ellefta. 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 Sjötta. Sjötta. Gatt. Gatt. Nútíma. Nútíma. Augljóslega. Augljóslega. Feimin. Feimin. Mæta. Mæta. Betra. Betra. Ungur. Ungur. Verkfall. Verkfall. Ellefta. Ellefta. Þakka. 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 Hringur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Úti. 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 Franska. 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 Eitthvað. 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 Nó. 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 Veit. Veit. Veit.
Pet. Crede. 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 Umönnun. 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 Þakka. Þakka. Hringur. Hringur. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Úti. Úti. Franska. Franska. Eitthvað. Eitthvað. Nó. Nó. Veit. Veit. Greiði. Greiði. Umönnun. Umönnun. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Augnablik. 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 Hata. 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 Hiti. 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 Hált. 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 Velja. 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 Hver. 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 Blóð. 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 Kóla. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Halda áfram. Halda áfram. Augnablik. Augnablik. Hata. Hata.
Hitti. Hitti. Hált. Hált. Velja. Velja. Hver. Hver. Blóð. Blóð. Kóla. Kóla. Annað hvort. Annað hvort. Kasta. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hunsa. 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 Jarðvegur. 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 Bara. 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 Kínverska. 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 Nagli. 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 Snyrtilegur. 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 Hugrekki. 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 Fjórða. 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 Kasta. Kasta. Á bak við. Á bak við. Hunsa. Hunsa. Jarðvegur. Jarðvegur. Bara. Bara. Kínverska. Kínverska. Nagli. Nagli. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Hugrekki. Hugrekki. Fjórða. Fjórða. Passa.
Passa. Passa. Passa. Himinn. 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 Festa. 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 Segull. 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 Ferðast. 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 Afrita. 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 Fá. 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 Myrkur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Poka. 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 Passa. Passa. Himinn. Himinn. Festa. Festa. Segull. Segull. Ferðast. Ferðast. Afrita. Afrita. Fá. Fá. Myrkur. Myrkur. Æfa sig. Æfa sig. Poka. Poka. Magaverkur. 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 Heyra. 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 Dugleir. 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 Röð. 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 Röð.
Höndla. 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 Áhugavert. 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 Móta. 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 Kvarta. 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 Engin. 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 Aðeins. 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 Magaverkur. Magaverkur. Heyra. Heyra. Duglegir. Duglegir. Röð. Röð. Höndla. Höndla. Áhugavert. Áhugavert. Móta. Móta. Kvarta. Kvarta. Engin. Engin. Aðeins. Aðeins. Rétt. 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 Frægur. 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 Öld. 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 Mæla. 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 Lesa. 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 Sigurvegari. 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 Baðherbergi. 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 Fljótt. Fljótt. Fljótt.
Flucht. Rum. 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 Sitja. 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 Rétt. Rétt. Frægur. Frægur. Öld. Öld. Mæla. Mæla. Lesa. Lesa. Sigurvegari. Sigurvegari. Baðherbergi. Baðherbergi. Flugt. Flugt. Rúm. Rúm. Sitja. Sitja. Svo. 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 Íkorna. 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 Markmið. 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 Hamar. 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 Sprunga. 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 Ferð. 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 Hillu. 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 Foreldrar. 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 Túnfiskur. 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 Fjársjóður. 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 Svo. Svo. Íkorna. Íkorna. Markmið. Markmið.
Hamar. Hamar. Sprunga. Sprunga. Ferð. Ferð. Hillu. Hillu. Foreldrar. Foreldrar. Túnfiskur. Túnfiskur. Fjársjóður. Fjársjóður. Stöð. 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 Sandur. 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 Skríða. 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 Örlítið. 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 Áhorfendur. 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 Fortíð. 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 Vandræðalegur. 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 Manneskja. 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 Strax. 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 Stöð. Stöð. Sandur. Sandur. Skríða. Skríða. Örlítið. Örlítið. Áhorfendur. Áhorfendur. Fortíð. Fortíð. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Manneskja. Manneskja. Strax. Strax. Sópa.
Sópa. Sópa. Sópa. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Rífast. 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 Pósthús. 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 Heimskur. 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 Súkkulaði. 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 Kolkrabba. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vinna. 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 Þreyttur. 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 Sópa. Sópa. Hver sem er. Hver sem er. Rífast. Rífast. Pósthús. Pósthús. Heimskur. Heimskur. Súkkulaði. Súkkulaði. Kolkrabba. Kolkrabba. Vegna þess að. Vegna þess að. Vinna. Vinna. Þreyttur. Þreyttur. Oft. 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 Friður. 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 Gott. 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 Hækkaði. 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 Hækkaði.
Fljótur. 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 Lána. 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 Fyrst. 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 Gras. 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 Trust. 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 Stærð. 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 Oft. Oft. Friður. Friður. Gott. Gott. Hækkaði. Hækkaði. Fljótur. Fljótur. Lána. Lána. Fyrst. Fyrst. Gras. Gras. Traust. Traust. Stærð. Stærð. Biomint. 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 Met. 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 Neita. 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 Höfuðborg. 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 Tungumál. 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 Sölu. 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 Kalla. Kalla. Kalla.
Kalla. Trubla. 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 Biomint. Biomint. Met. Met. Neita. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Tungumál. Tungumál. Sölu. Sölu. Galla. Galla. Gegg. Gegg. Trubla. Trubla. Ótti. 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 Skilja. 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 Fullkomin. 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 Þetta. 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 Bekknum. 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 Súr. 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 Brjóta. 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 Dagblað. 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 Peninga. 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 Knúsa. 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 Ótti. Ótti. Skilja. Skilja. Fullkomin. Fullkomin.
Þetta. Þetta. Bekknum. Bekknum. Súr. Súr. Brjóta. Brjóta. Dagblað. Dagblað. Peninga. Peninga. Knúsa. Knúsa. Kettlingur. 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 Áhugamál. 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 Aldrei. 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 Við. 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 Þungur. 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 Rúlla. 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 Þörf. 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 Telja. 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 Annar. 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 Sammála. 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 Kettlingur. Kettlingur. Áhugamál. Áhugamál. Aldrei. Aldrei. Við. Við. Þungur. Þungur. Rúlla. Rúlla. Þörf. Þörf. Telja. Telja. Annar. Annar. Sammála. Sammála. Gleyma.
Gleyma. Gleyma. Gleyma. Stykki. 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 Orsök. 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 Opinber. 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 Vasaklútur. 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 Giftast. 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 Par. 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 Bænum. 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 Gróft. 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 Ennþá. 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 Gleyma. Gleyma. Stykki. Stykki. Orsök. Orsök. Opinber. Opinber. Vasaklútur. Vasaklútur. Giftast. Giftast. Par. Par. Bænum. Bænum. Gróft. Gróft. Ennþá. Ennþá. Hugsa. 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 Slæmt. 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 Vísindi. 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 Sólríka. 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 Sólríka.
Körfubolti. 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 Rik. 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 Tónalegur. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Binda. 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 Hlusta. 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 Hugsa. Hugsa. Slæmt. Slæmt. Vísindi. Vísindi. Sólríka. Sólríka. Körfubolti. Körfubolti. Rik. Rik. Tónalegur. Tónalegur. Búa til. Búa til. Binda. Binda. Hlusta. Hlusta. Bæði. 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 Frumskógur. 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 Takmörk. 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 Olusk. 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 Ódýr. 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 Könguló. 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 Tampina. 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 Vatnið. Vatnið. Vatnið.
Vatnið. Eyða. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Bæði. Bæði. Frumskógur. Frumskógur. Takmörk. Takmörk. Ósk. Ósk. Ódýr. Ódýr. Könguló. Könguló. Tannpína. Tannpína. Vatnið. Vatnið. Eyða. Eyða. Nú þegar. Nú þegar. Skipstjóri. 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 Tjá. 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 Diskur. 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 F. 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 Kynna. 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 Jól. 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 Vondur. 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 Verkfræðingur. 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 Þyrla. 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 Mynd. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Tjá. Tjá. Diskur. Diskur.
ef ef kynna kynna jól jól vondur vondur verkfræðingur verkfræðingur þyrla þyrla mynd mynd áætlun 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 allavega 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 sviði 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 uppáhalds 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 meðal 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 sjöunda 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 ungfrú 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 búast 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 ýmsar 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 bath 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 áætlun áætlun allavega allavega sviði sviði uppáhalds uppáhalds meðal meðal sjöunda sjöunda ungfrú ungfrú búast búast ýmsar ýmsar bath bath leifa
Leiva. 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 Eia. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Trúa. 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 Fljótlega. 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 Lífið. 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 Ævintýri. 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 Blása. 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 Setning. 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 Nágranni. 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 Leyfa. Leyfa. Eiga. Eiga. Taka þátt. Taka þátt. Trúa. Trúa. Fljótlega. Fljótlega. Lífið. Lífið. Ævintýri. Ævintýri. Blása. Blása. Setning. Setning. Nágranni. Nágranni. Hávar. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Undirrita. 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 Markaður. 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 Markaður.
Aftur. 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 Heiðarlegur. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Reiðufé. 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 Teikna. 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 Hávar. Hávar. Við hliðina á. Við hliðina á. Undirrita. Undirrita. Markaður. Markaður. Aftur. Aftur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Kveikja á. Kveikja á. Reiðufé. Reiðufé. Teikna. Teikna. Undra. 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 Fingur. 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 Einmana. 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 Slétt. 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 Vista. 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 Höfuðverkur. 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 Uppskeru. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman.
Ruggla saman. Mikið. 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 Nema. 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 Undra. Undra. Fingur. Fingur. Einmana. Einmana. Slétt. Slétt. Vista. Vista. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Uppskeru. Uppskeru. Ruggla saman. Ruggla saman. Mikið. Mikið. Nema. Nema. Kastala. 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 Hellir. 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 Vinkjarnlegur. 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 Sofa. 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 Halda. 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 Venjulega. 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 Hvers. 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 Fagna. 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 Deila. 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 Dagsetning. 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 Kastala. Kastala. Hellir. Hellir. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur.
Sofa. Sofa. Halda. Halda. Venjulega. Venjulega. Hvers. Hvers. Fagna. Fagna. Deila. Deila. Dagsetning. Dagsetning. Þótt. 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 Hefðbundin. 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 Sirkus. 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 Björt. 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 Bráð. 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 Flytja. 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 Vittlaus. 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 Heimurinn. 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 Klæðast. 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 Inngangur. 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 Þótt. Þótt. Hefðbundin. Hefðbundin. Sirkus. Sirkus. Björt. Björt. Bráð. Bráð. Flytja. Flytja. Vittlaus. Vittlaus. Heimurinn. Heimurinn. Klæðast. Klæðast. Inngangur. Inngangur. Pakki.
Pakki. Pakki. Pakki. Klárt. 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 Tilheyra. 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 Vel. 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 Blokk. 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 Sársauki. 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 Nerra. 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 Taka. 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 Endurheimta. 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 Alveg. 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 Pakki. Pakki. Klárt. Klárt. Tilheyra. Tilheyra. Vel. Vel. Blokk. Blokk. Sársauki. Sársauki. Hnerra. Hnerra. Taka. Taka. Endurheimta. Endurheimta. Alveg. Alveg. Japanska. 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 Viðgerð. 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 Sixalkalína. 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 Skák. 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 Skák.
Fyrirgefa. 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 Síðan. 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 Fjórðungur. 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 Sjúkrahús. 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 Gæti. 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 Flugmaður. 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 Japanska. Japanska. Viðgerð. Viðgerð. Sixalkalína. Sixalkalína. Skák. Skák. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Síðan. Síðan. Fjórðungur. Fjórðungur. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Gæti. Gæti. Flugmaður. Flugmaður. Sætur. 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 Starf. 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 Ekkert. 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 Nefna. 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 Alltaf. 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 Veltu. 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 Jafnvel. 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 Skjóta. Skjóta. Skjóta.
Skjóta. Reiður. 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 Xylófón. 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 Sætur. Sætur. Starf. Starf. Ekkert. Ekkert. Nefna. Nefna. Alltaf. Alltaf. Veltu. Veltu. Jafnvel. Jafnvel. Skjóta. Skjóta. Reiður. Reiður. Xylófón. Xylófón. Kraftaverk. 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 Láta. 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 Lá. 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 Hrópa. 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 Áttunda. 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 Sína. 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 Hrættur. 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 Nemandi. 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 Öðruvísi. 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 Vilt. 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 Kraftaverk. Kraftaverk. Láta. Láta. Lá. Lá.
Propa. Propa. Áttunda. Áttunda. Sína. Sína. Hrættur. Hrættur. Nemandi. Nemandi. Öðruvísi. Öðruvísi. Vilt. Vilt. Draga. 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 Kjósa. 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 Krakki. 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 Viss. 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 Erfitt. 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 Þvottahús. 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 Vandræði. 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 Sulta. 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 Skína. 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 Ríkur. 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 Draga. Draga. Kjósa. Kjósa. Krakki. Krakki. Viss. Viss. Erfitt. Erfitt. Þvottahús. Þvottahús. Vandræði. Vandræði. Sulta. Sulta. Skína. Skína. Ríkur. Ríkur. Sapp.
Sapp. Sapp. Sapp. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Skál. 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 Hreyfing. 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 Tár. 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 Kæru. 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 Notæft. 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 Snjallt. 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 Stutt. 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 Virðingu. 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 Sapp. Sapp. Á meðan. Á meðan. Skál. Skál. Hreyfing. Hreyfing. Tár. Tár. Kæru. Kæru. Notæft. Notæft. Snjallt. Snjallt. Stutt. Stutt. Virðingu. Virðingu. Latur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Ljóð. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér.
Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Byrðast. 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 Greiða. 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 Gönguferðir. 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 Vinsamlegast. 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 Mikill. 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 Latur. Latur. Fara framhjá. Fara framhjá. Ljóð. Ljóð. Flýttu þér. Flýttu þér. Skiftast á. Skiftast á. Byrðast. Byrðast. Greiða. Greiða. Gönguferðir. Gönguferðir. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Mikill. Mikill. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Dauður. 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 Engill. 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 Efni. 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 Fella. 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 Gott. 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 Skipta. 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 Olja. Olja. Olja.
Olja. Orðabók. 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 Þægilegt. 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 Enga aðila. Enga aðila. Dauður. Dauður. Engill. Engill. Efni. Efni. Fela. Fela. Gott. Gott. Skifta. Skifta. Olja. Olja. Orðabók. Orðabók. Þægilegt. Þægilegt. Ita. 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 Risaela. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Varlega. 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 Annar. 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 Heppin. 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 Teiknimynd. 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 Vaxa. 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 Einhverstaðar. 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 Höll. Höll. Íta. Íta. Risaela. Risaela.
Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Varlega. Varlega. Annar. Annar. Heppin. Heppin. Teiknimynd. Teiknimynd. Vaxa. Vaxa. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Skáp. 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 Almennt. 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 Pita. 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 Tölva. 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 Corona. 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 Alvöru. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Sigla. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Betur. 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 Skáp. Skáp. Almennt. Almennt. Bíta. Bíta. Tölva. Tölva. Kóróna. Kóróna. Alvöru. Alvöru. Breiða út. Breiða út. Sigla. Sigla. Koma inn. Koma inn. Betur. Betur. Back.
back. Terra. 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 Einhver. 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 Grínisti. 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 Mest. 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 Keppninni. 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 Úlfur. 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 Hönnuður. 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 Hækka. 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 Tjörn. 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 Þeirra. Þeirra. Einhver. Einhver. Grínisti. Grínisti. Mest. Mest. Keppninni. Keppninni. Úlfur. Úlfur. Hönnuður. Hönnuður. Hækka. Hækka. Tjörn. Tjörn. Slys. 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 Herra. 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 Erlendum. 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 Málmur. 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 Í uppnámi. Í uppnámi.
Í uppnámi. Í uppnámi. Standa. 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 Fjara. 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 Svangur. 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 Sem. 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 Leikhús. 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 Slys. Slys. Herra. Herra. Erlendum. Erlendum. Málmur. Málmur. Í uppnámi. Í uppnámi. Standa. Standa. Fjara. Fjara. Svangur. Svangur. Sem. Sem. Leikhús. Leikhús. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Dýrmætur. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Bíddu. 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 Mikilvægt. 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 Hvað? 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 Hræðinlegt. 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 Öðlast. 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 Mun.
Mun. Mun. Mun. Lína. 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 Koma með. Koma með. Dýrmætur. Dýrmætur. Í kring. Í kring. Bítu. Bítu. Mikilvægt. Mikilvægt. Hvað? Hvað? Hræðinlegt. Hræðinlegt. Öðlast. Öðlast. Mun. Mun. Lína. Lína. Miðja. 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 Ljúfengur. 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 Tungu. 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 Stemma. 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 Rólegur. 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 Kenna. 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 Löngun. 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 Þjóta. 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 Saman. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Miðja. Miðja. Ljúfengur. Ljúfengur. Tungu. Tungu. Stemma. Stemma.
Rólegur. Rólegur. Kenna. Kenna. Löngun. Löngun. Þjóta. Þjóta. Saman. Saman. Hér að framan. Hér að framan. Tvöfalt. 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 Tvisvar. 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 Gjöf. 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 Útskýra. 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 Vekkur. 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 En. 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 Eiga. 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 Hátt. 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 Venja. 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 Innihalda. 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 Tvöfalt. Tvöfalt. Tvisvar. Tvisvar. Gjöf. Gjöf. Útskýra. Útskýra. Vekkur. Vekkur. En. En. Eiga. Eiga. Hátt. Hátt. Venja. Venja. Innihalda. Innihalda. Leiðilegur. Leiðilegur. Leiðilegur.
Leiðilegur. Hæð. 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 Hósti. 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 Reglíf. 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 Lím. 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 Þjófur. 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 Verða. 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 Skref. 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 Þorp. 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 Daglega. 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 Leiðilegur. Leiðilegur. Hæð. Hæð. Hósti. Hósti. Reglíf. Reglíf. Lím. Lím. Þjófur. Þjófur. Verða. Verða. Skref. Skref. Þorp. Þorp. Daglega. Daglega. Mál. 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 Meða. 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 Lengra. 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 Tegund. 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 Fylgja. Fylgja.
Fylgja. Fylgja. Lif. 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 Framboð. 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 Safna. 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 Vakandi. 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 Segja. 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 Mau. Mau. Meða. Meða. Lengra. Lengra. Tegund. Tegund. Fylgja. Fylgja. Lif. Lif. Framboð. Framboð. Safna. Safna. Vakandi. Vakandi. Segja. Segja. Líka. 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 Andstæða. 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 Flýja. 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 Finna. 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 Þjóna. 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 Gefa. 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 Klifra. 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 Haf. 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 Eldhús.
Eldhús. Eldhús. Eldhús. Nokkrir. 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 Líka. Líka. Andstæða. Andstæða. Flýja. Flýja. Finna. Finna. Þjóna. Þjóna. Gefa. Gefa. Klifra. Klifra. Haf. Haf. Eldhús. Eldhús. Nokkrir. Nokkrir. Munur. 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 Undarlegt. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Útskrifast. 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 Inni. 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 Læsa. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Fær. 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 Matvöruverslun. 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 Vinsæll. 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 Munur. Munur. Undarlegt. Undarlegt. Hvers vegna? Hvers vegna? Útskrifast. Útskrifast.
Inni. Inni. Læsa. Læsa. Á milli. Á milli. Fær. Fær. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Vinsæll. Vinsæll. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Bílskúr. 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 Sundl. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Annað. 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 Hljóður. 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 Sleppa. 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 Neitt. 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 Án. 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 Byggja. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Bílskúr. Bílskúr. Sundl. Sundl. Einu sinni. Einu sinni. Annað. Annað. Hljóður. Hljóður. Sleppa. Sleppa. Neitt. Neitt. Án. Án. Byggja. Byggja. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll.
Sjúkrabíll. Kartöflu. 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 Ræðu. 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 Tannkrem. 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 Borð. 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 Fyrirtæki. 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 Leigubíl. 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 Strönd. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Hugur. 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 Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Kartöflu. Kartöflu. Ræðu. Ræðu. Tannkrem. Tannkrem. Borð. Borð. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Leigubíl. Leigubíl. Strönd. Strönd. Taka eftir. Taka eftir. Hugur. Hugur. Verð. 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 Hættulegt. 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 Afhýða. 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 Fylla. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu.
Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Kúla. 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 Verður. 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 Krukku. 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 Sveifla. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Verð. Verð. Hættulegt. Hættulegt. Afhýða. Afhýða. Fylla. Fylla. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Kúla. Kúla. Verður. Verður. Krukku. Krukku. Sveifla. Sveifla. Í gegnum. Í gegnum.